Pofuna kukusamalirani kuti muyende bwino pa msewu, Crazy Buses yakubweretserani mitengo yatsopano kuyambira lachisanu pa 24 June 2022 kuchoka ku Blantyre kupita ku Lilongwe. Akulu 20,000 kwacha ndipo ana 15,000 kwacha. Return ticket kuchoka ku Blantyre kupita ku Lilongwe. Akulu 35,000 kwacha ndipo ana 28,000 kwacha. Kuchoka ku Blantyre kupita ku Mzuzu. Akulu 32,500 kwacha ndipo ana 25,000 kwacha. Return ticket. Akulu 60,000 kwacha ndipo ana 47,000 kwacha. Kuchoka ku Mzuzu kupita ku Lilongwe. Akulu 20,000 kwacha ndipo ana 15,000 kwacha. Return ticket. Kuchoka ku Mzuzu kupita ku Lilongwe. Akulu 35,000 kwacha ndipo ana 25,000 kwacha. Mitengo iyi yamba kugwira ntchito lachisanu pa 24 June 2022. Ngati mukufuna kufunsa zofunsa zina, tangoimba foni pa nambala iyi 0886 780 355. Crazy Buses, miles of smiles to your destination. Kalata timechoka kumudzi kumalawi. Bwande mukuli chati achimwene mwadzuka bwanji tsiku la lero ukamba za ife abere anu kuno kumudzi wanu zikuyendabe basa chimwene nanga tereso chani nthawi zina zake umafunika umayiwalako mavutowa kumemba nyimbo ija ya ziliza zonsezi palibepo cha m'bale wanga ine tivine tikondwe tiwale ku mavuto vina gwedemu kuti wa ndiwayamikireso omwe aja Crazy Buses kamba kuti guliranso sitampa tsiku la lero. Crazy Buses amwene ndiyokhala imene anthu akuno amakwera amadziwa kuti nakafuna kuyenda ulendo wabwino opanda chewuchewu pakati pa Blantyre, Lilongwe ndi Mzuzu. Nkhani yake ndi Crazy Buses basi. Njira yonse umakhala uli pa wifi ya ulere kwinako kachakudya kabwino kakudutsadutsa iwe timalirizi kumayiwalako mavuto nnali nakala chimwene. Munthu une atulona ndivuta kwa basi. Chineneleni sabata yatha ija zokhudza Khabineti. Zinthu zake zinandisokonekera kwa basi. I think ndi zomwe zichadakamba kale zija kuti atangolengeza zoti kukhala kusankhidwa Khabineti ina. Anthu ena akanagundika kukasamba mavuwo kuti asawasiye. Ndinanena paja kuti inetu Khabineti ndayiona aujaja achotsedwamo. Ndi umala ngati ndaujewa amene aumandibwerera ku maloto kundivutitsa. Iwe unenatu bwino andisiye chifukwa chani mu Khabineti iyo. Ndiye ayi zandivuta kwa basi. Ndikudziwa muzinenabe kuti koma nyasande ndiye zochitika zake zoda mutu mwati za Khabineti iyo zayenda bwanji. Tabakhane kaye chete inu. Zina zofunika kusiya mwene zooneka zokha kuti ziyenda bwanji. Koma achita bwino kupita olemekezeka. Anaonjeza ngati mmene datinena ulendo ujawa mwene. Zochitika zambwe komanso zosaoneka olemekezeka anduna kumamkhalira ya via vititi ana ta mmasukulu mmalo ogona alendomo kumatunungera tsogolo tiwana. Nduna zina zinayi zochititsa manyazi kwa basi. Muti pano ukamalengezedwa kuti ayitu zapita nduna sikuti umakhabe munthu odabwitsika ayi. Panalibepo chimene chimachitika amwene. Nanga ino anthu alamba kugwira ntchito kuti angolengezedwatu kuti basi ena anu mukhala mukupita posachedwapa. Ndikufuna tigwire ntchito ndokhawa amene amatha ntchitoyo. Ndiye unali yaviyavi olemekezeka anatsitsimuka kumaoneka tsopano kuti kodi paja wasonda nduna eti. Pena ndimamuuza namagetso wangayi kuti zikuoneka ngati plani iyi imene uchatsika anayika ulendo uno ikugwira kwa basi. Kulengeza kuti ndikhala ndikusintha nduna kukumapangitsa nduna zambiri kuchangamuka. Zina tiumakambaso zinthu zodabwitsa kwa basi inunso nkubatse funso kuti nthawi yonse inanga adali kuti olemekezeka. Akuti sindingalole kuti manyasa azizunzika ndikukwera mtengo wa zinthu. No, not at all. Nonse amene mukupanga za masewera mupita tikuchotsani basi. Mutseka timawaka atanuti.
ine namagawa ngayo dangoyang'anizana ndiumadzifunza kuti nanga abale zinali kuti zimenezi pamene amalonda amakhala kuti senda chikopa tili moyo zimenezi dakaziyamba padzana paja sibweza anthu akudziwa koma kuti manyasa losamagwira chisawawa ali ndi ambuyawo dere timadikira kayi kuti ochatsika anene kuti ndikhala ndikusintha nduna zanga kuti tizindikire kuti manyasa akusendedwa chikopa ali moyo zina zimene nduna zimapanga nthawi yodikirira kutuluka kwa Khabineti ngati tikudikirira mafufute zinali zodabwitsa kwa basi zinthu zimene zikadati zizichitika chonchi nthawi zonse bwezi nyasa ndili dziko labwino kwambiri koma zochitika zake ibe ndolemekezeka anthu nawo zinali zombwambwana pang'ono wayambapo bebe achimwene ulendo uno timamuona akulankhula ndimaonera pa tenefulo ya uyu kafadalayo koma sindikudziwa kuti amati chani kaya nanga sizolankhula zakezo zinalibe mchizungu sindikudziwa kuti kodi kapena inali ndakatulo kodi kapena mwina amapanga sewero koma ndithu amalankhulabe zina zake bebe zioneka kuti nayenso bebe akuyang'anitsitsa kwambiri za mu chaka cha 2025 amwene aumati akakhala aumachiona atachitenga chinthuchi mbendera iyi petupetu ulendo uchawo akutsanzika nangoti chu basi ndachisiya chinthu chimenechi chachikasuchi ndavomereza kuti ndakanika ndiye basi wina wakatenge aonenso nayenso kuti zinthu zake zikhala bwanji ndiye lero ndikamamuona akumazemberera kumakamba za 2025 akuti chani kaya zili mchizungu zinthu zake ibe ndiye kuzimvetsa kwake kumakhala kovutirako mwayi wochita zinthu zina ndi zina ndiye amakhala nawo achimwene koma pena pake mwina mwake atakonzanso mabale ake ndi anthu mwina mwake akhoza kuziona kuti zikhoza kukhala bwanji nthawi imene amatenga udindo kuchokera kwa ababa ache nkuti uli mpingo wa motomoto achimwene uli ndi aphungu ngambwingambwi popita kuzisankho umakhala uli moto buu koma ayi ndithu pano kungotsala ndi anthu am'manjamo basi kampingo kachikasu kudzuka osati sewero kagalimoto loko ndi kamodzuko osaoneka ndikuoneka komwe galimoto kumangobwereka basi nthawi ya misonkhano yokopa anthu ikangotha imeneyo basi ukabweza kwa eni yake osadzaonekansoyi bebe akanakula koma nkuphunzira kukhala bwino ndi anthu lero lino mpingo loko ofesi ulibe achimwene golosala imene ampingo ankapangamo renti pano padatsekudwa malo otcherera mitanda ya njinga ya mjaho pano kampingo kafika pomayenda mchikwama ngati za nthawi imene ija ya amuna eni ndi ife mukumba basi zikuoneka kuti ena ake adamuwuza kuti ambwana manyasa amakonda chino chatsopano ndiye iweyo ukhale ngati wabindikira ndiye uchite kubweranso mochita ngati wavumbuluka wamva pulani yawo abebe inali imeneyo komabe kwa anthu ena afa kumudzi mwanjiwa ifeyo bwantasa mwina make mamvetsetsedwe ake akutivutirakobe kwa ife akapanga zimene amapanga zija bebe timaona ngati watithawa watiyiwala mwina chifukwa kambiri ife takhala tikupsa mtima ndi umadziuza kuti uyu samapanga za ifeyi amangotifuna m'masankho akayandikira basi zikangopita zisankho ndi amatitaya iye kupita kunja ukakhala kudzatikumbukiranso m'masankho ena ndi kaya amwene tiziona zinthu zake zikuti zitha bwanji komatu pena pake amwene ndikamafotokoza zakuonongeka kwa chilengedwe mwina make simumanimvetsetsa mukadzabwera mudzatsimikiza chimwene chimene masiku ano ndikumanenera kuti kugwiritsa ntchito makala sinkhaniso yoti pano patidzikambayi kuotcha makala ndi kuononga koopsa kwatibwezeretsa mbuyo makamaka anthu okhala m'matawuni ndi amene amakonda kwambiri makala chonsecho ndiye amavutika nawonso koopsa pokoleza mbawula koma ndiye utsi m'manja monse kuda ndipo ine ndikadadziwa za gasi pachiyambi pomwe ndithudi namagetsi wangayo sibweza tachita kukhala m'manja chonchi ni nkhuni bweza ali mzungu ameneyu koma makala ni nkhuni zidamufukiriritsa koma pano ndinasintha amwene gasi basi ndi njira yamakono yophikira a Community Energy Malawi Ecogeni komanso a 265 Energy Limited mogwirizana ndi a UNDP komanso boma la Japan ndi umakondo nawo kwa basi anatidziwitsa zophikira gasi ndi kusamalira chilengedwe wiki imeneyi aja zimakonda kuwavuta nthawi ya mango aja zinowaonekera ansotu sindikudziwa kuti kaya ulendono ndiye zikhala bwanji kaya mwina poti madera ambiri mango atha koma ndithu hazinolo ya umphawi inaona mbonaona za kipingo anyamata awo aphokoso kunali ngati akwazomola tsitsi mu baba shop ya m'madingenimo yometera isesi ndi madzi lero ndikulowa mtawuni ndikukalowa ku banki osalero ukapanga za ndalama koma ndikufa ndikaonere nawo mpira obwereza ndikaone mmene dzanyamata za hazinolo ya umphawi zinaphofomokera
anzawu ndawaluza bolo awa kuchititsa manyazi kwa basi yafikatu pana ming'omba FC luza boluyo osowera mpira malo mosowera mpira kumavina mbwiza mgrawundi zoona. Basi zitayi ni mani tikonzeni nse wakhonjeni kupita kumakapa ife basi ya ata ine wano kuno kumudzi ku Malawi abwande amafuta kunyasalande sunga mpenzi